Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n Bedma ara d-yawin ɣef unnar-akini Ḥusin Ayt Ḥmed, annar n Buxalfa, i ssawḍen tura ifuk, nwala-t-id ṣṣbeḥ-agi imi d-nɛedda syina, rrif-s, nwala-t yecbeḥ, yecbeḥ mačči d kra. Nwala-t mi nɛedda ṣṣbeḥ surtout, uqbel ad d-nawi ttṣawṛ-akini, xaṭer am mi d-neqqel i d-neṭṭef ttṣawṛ-akini, nwala-t yecɛel, ceɛlen-as akkit l'éclairage, yettbin-d vraiment, c'est quelque chose d'extraordinaire. Ifuk unnar, ifuk diɣenni, même les dépendances nniḍen, il y a des terrains nniḍen akka ar deffir akini i d-tettwalim. Donc, voilà, nniɣ-as imahat, c'est l'occasion ad awen-id-nefk ttṣawṛ-akini, u ad d-nawi awal fell-as diɣenni, d acu-t unnar-akini. Annar-akini iḍul, acḥal ayakini tura i t-bennun, lḥemdullah, yessaweḍ akkagi tura, yettwabna, iqeɛɛed, yecbeḥ, zeddig, xas kan l'entrée lǧiha-nni, ar dak ar Tizi Wezzu akk-ya, l'entrée cwiya teṣɛeb, mais yella ukeččum ansa nniḍen bac ad d-ruḥen ɣer unnar. Annar-akini ad yettawi azal n 50,000 les supporters, imsebɣiyen neɣ imferǧen, d yiwen unnar, bien sûr, d la JSK ara yuraren deg-s, d nettat i d tamezwarut, xas akkenni, yeɛni, ad urarent, tezmer ad urarent temliliyin nniḍen, neɣ tirebbuyaɛ nniḍen deg-s, ama di Lezzayer tamaneɣt, ama anda nniḍen, axaṭer tura c'est des infrastructures d timeqqranin n ddewla, ilaq ad rentabilisent, ilaq ad asent-fken, ilaq ad d-rren kra n yedrimen ayen xeṣren fell-as. Pour ça, d'ailleurs, le terrain-akini, neɣ le stade-akini, mačči le terrain, le terrain d win i f-yetturaren. Donc, le stade akkit, akken ma yella, aṭas n wid yenwan les boutiques, ad tent-awin ṣṣḥab n JSK, et cetera. Non, tamsalt-akini d tamsalt d'une infrastructure d tameqqrant, d ddewla ara tt-isselḥun, ḥaca ma yebɣa yiwen ad yaɣ annar-akini, ad ixelleṣ acḥal yeswa. Mais pour le moment, donc, d ṣṣeḥ tesɛa la priorité la JSK, ad d-ibin logo-ines deg-s, ad d-icbiḥ yes, et cetera. Mais d annar n ddewla. Surtout la JSK, les actionnaires, la SSPA, mazal les actionnaires particuliers, c'est-à-dire am kunwi d nekkini, hein. Donc, ur tezmir ara ad s-tefk ddewla une infrastructure tameqqrant am tikini pour des particuliers. Tezmer ad tefk Immobilis d takebbanit-ines, d takebbanit n ddewla, akken qqaren cclaɣem xerlu, mais ur tezmir ara ad ten-tefk i wiyiḍ, i wid yettekkin di la SSPA, c'est des particuliers, au contraire, surtout deg mi tebda la SSPA, twalam les dettes i f heddren ssexlaɛent, walan ixellṣen déjà les dettes-nni. Puisque ttekkin deg-s, di la SSPA, normalement ad xellṣen les dettes-nni. Meɛna axir imahat amer ad jebden iman-nsen, ad fken les actions-nsen akken xedmen di Wehran akked d Sṭif, di Lmuludya, di CRB, di l'USMA, aṭas imekwan anda tirebbuyaɛ, les SSPA, fkan les actionnaires, semḥen i les actions-nsen, xedmen ayen xedmen, wwin ayen wwin, tura yewweḍ-d lweqt, d tkebbaniyin n ddewla ara ibedden ar waya, ad tuɣal la gestion ad tbeddel, meɛna pour le moment, bien sûr, lqanun d lqanun, ur tezmireḍ ara ad tferḍeḍ ɣef yiwen ad yettixer, ad isemmeḥ i les actions-ines, ḥaca ma isemmeḥ-itent netta, neɣ yezzenz-itent, imahat ad afen ttawil amek ad as-yini xelleṣ-iyi-d les actions-inu, akken yebɣu yili lḥal, xas llant les dettes neɣ ayennat, tebɣiḍ ad ruḥeɣ, xelleṣ-iyi-d, indemnise-iyi-d, err-iyi-d, nekk j'ai investi, err-iyi-ten-id. Tezmer ad d-teḍru akkagi, d aɛekkiṛ, mais ça va retarder peut-être kan, umbeɛd, ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. D acu kan, nekkni akken neẓra les expériences nniḍen, xeẓrut ar 5 juillet, 5 juillet, ulac wi t-yewwin, n ddula, c'est un office i t-yesselḥayen, d takebbanit, am tkebbanit, c'est un office public i yesselḥayen annar n 5 juillet. Donc la même chose ara d-yeḍrun Nelson Mandela, winna n Wehran, win n Qsenṭina, win n Ɛennaba, c'est des offices n ddula, d ddula i la investi, ilaq ad ten-id-terr. Balak ar zdat, tikubbaniyin zemrent, tikubbaniyin n ddula, ma ufant-d wid izemren ad aɣen, ad ssensent tirebbuyaɛ, ad rnunt les stades. Mais ilaq ad sɛun idrimen i waya. Donc voilà, annar n Buxalfa yettbin-d yecbeḥ, yecbeḥ mačči d kra. Sufella kan i t-id-nwala nekkni déjà, iɛǧeb-aɣ, nwala-t zeddig, leryaf-is, nwala akkit kulci yettirriq, imi nɛedda ṣṣbeḥ akini, wala vraiment yessewham imi t-nwala akihna. D annar nniɣ-awen yewwin, ara yawin isem n Ḥusin Ayt Ḥmed, donc aneɣmas, grand militant nationaliste tmurt-nneɣ, yewwḍen leɛfu Rebbi di 23 décembre 2015, ad t-yerḥem Rebbi, yettwanḍel i taddart n At Ḥmed di At Yeḥya. Donc ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, donc ɛla ḥsab l'observation, neɣ amek i nwala, ameyyez i nmeyyez, nwala imahat tullya s wudem unṣib n unnar akini, ad d-yili imahat di yennayer akini 2974. Donc voilà, ad nerju ar wass-n bac imahat ad d-yili l'inauguration n unnar akini. D annar i d-izgan rrif n temdint n Tizi Uzzu, rrif n temdint, la banlieue-ines n Buxalfa. Donc d yiwen unnar icebḥen, imahat, yeɛni, c'est le terrain, il est d le gazon naturel, imahat la JSK ad taf iman-is deg-s, imahat c'est l'occasion ad d-terr les titres-ines i trebbeḥ zik. Donc voilà, d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini, la JSK, imahat c'est l'occasion ad d-terbeḥ les titres nationaux et africains, et pourquoi pas deg useggas-agi, ad bdun deg useggas-agi, xas akkenni c'est mal parti avec les résultats-akkenni i d-yellan ar tura. Meɛna akka, yezmer lḥal ad d-tuqem, ad tuɣal la JSK, u ad terbeḥ, surtout s le terrain-akini, d ayen imahat ara yessefraḥen akkit les fans n la JSK i tt-ittabaɛen, ama dagi, ama di tmurt n Lezzayer, le reste n tmurt n Lezzayer, ama di tmura tiberraniyin. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-ǧǧiɣ s ttṣawra-kini ad tent-id-twalim, d kra n lmuziga, voilà, ad d-twalim le terrain-agi, enfin le stade-akini, xas ulamma mebɛid. Wa tanemmirt-nwen, ar tufat.